Mengerikan, pemukiman warga di Desa Mekarjaya, Kecamatan Gantar, Kabupaten Indramayu, Porak-Poranda, Rabu, tanggal 23 Februari tahun 2022. Banyak pepohonan di desa setempat tumbang hingga menimpa rumah-rumah warga. Berdasarkan data asesmen sementara yang dilakukan petugas, secara keseluruhan ada 103 rumah warga rusak, baik rusak ringan, sedang, maupun berat. Hal tersebut dikarenakan hujan deras disertai angin kencang yang melanda wilayah setempat pada Selasa, tanggal 22 Februari tahun 2022, sore kemarin. Seorang warga, Lilis, usia 32 tahun, menceritakan, saat kejadian suasana di desa tempat tinggalnya seperti di tengah badai. Ini bisa diceritakan nggak sih waktu kejadian itu seperti apa, Bu? Ya waktu itu kan tahunnya gelap, kirain itu bukan angin. Pas keluar tuh ya angin kencang, boro-boro mau keluar ya orang takut kayak gitu, orang mau keluar tuh ini tuh pohon tuh udah tumbang semua ke depan pintu tuh, boro-boro lari kan, sedangkan hujan deras. Terus ke situ pohon dari situ tumbangnya ke sini semua, jadi nggak bisa keluar, ya udah berdua aja sama anak di dalam. Ngelihat itu, Bu, waktu pohon jatuh tuh? Ngelihat cuma dari kaca ngubrak untuk ke sini. Kalau pas ke tengah mah ya saya udah pada kerubuhan semua sama anak. Jam berapa itu, Bu? Jam 4.30, jam setengah 5. Hujannya deras banget, Bu? Hujannya deras, hujannya emang nggak begitu deras, tapi anginnya yang kenceng banget. Angin itu tuh udah jam 4 tuh udah kayak apa sih, udah kayak malam. Cuaca tuh jam 4 tuh udah kayak malam. Suaranya keras nggak, Bu, waktu jatuh? Suara tuh kayak keleng-keleng, kayak suara kuda itu di atas tuh keleng-keleng, suaranya tuh kayak gitu, peratak petir. Terusnya gede. Bruk aja ya? Iya, langsung bruk aja. Walau sore hari, langit sangat gelap disertai hujan deras, petir, hingga angin kencang. Lilis mengatakan, saat kejadian ia baru selesai mandi, ia pun segera memeluk anaknya yang sedang ada di ruang tamu sembari berdoa. Dari kaca rumah, ia melihat banyak pepohonan yang berada di sekitar rumahnya satu persatu tumbang. Beberapa pohon menimpa atap bagian depan rumah dan bagian dapur rumah miliknya. Disampaikan Lilis, saking kencangnya angin, pintu rumahnya itu beberapa kali terbuka. Setelah ditutup, pintu rumah itu terbuka kembali. Ini bisa diceritakan nggak, Pak, waktu kejadian tuh kayak gimana? Ya, saya itu lagi di luar rumah. Istri saya sama anak saya tuh di dalam. Begitu tiba-tiba itu angin lembat sekali tuh, angin santer sekali. Kayak gimana, Pak, waktu itu angin tuh? Wah ya, pokoknya kayaknya nggak ketahan lah itu angin. Sampai itu pohon-pohon pada tumbang semua. Bapak ngelihat itu waktu kejadian? Lihat saya, itu Ngelihat soalnya langsung? apa? Iya, saya di luar. Sama istri sama anak saya itu di luar, itu hujan-hujanan itu sama angin itu. Waktu itu kejadian Bapak ngapain dari? Ya tadinya lagi duduk. Nah lagi duduk tuh tiba-tiba tuh angin gede nyerang. Setelah itu langsung masuk atau gimana, Pak? Ya enggak, saya langsung masuk tuh ngambil anak saya itu sama cucu. Langsung sama istri, tadinya di dalam istri saya, takutnya kerobohan. Berlindung di mana, Bapak? Itu Di teras? Di ini
dekat bata tuh, tumpukan bata. Oh, sambil hujan-hujanan ya? Iya, hujan-hujanan, hujan besar itu, anginnya besar itu. Sementara ini sudah dihitung Pak berapa kerusakan di Desa Karja ini? Sudah bukan sementara lagi udah fix ya. Udah fix. 103. 103. 103 itu rumah rusak, tapi yang berat itu ada 12 rumah, yang ringan ada 91 rumah. Ringan sedang ya. Itu kerusakan yang paling parah gimana Pak? Itu tertimpa pohon langsung. Ada yang hancur rumah? Ya. Yang 12 itu hancur. Hancur. Untuk penanganan sementara dari pemerintah ini seperti apa Pak? Sementara kita gotong royong untuk pembinaan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.